Huijak koktwmani bisingtwi Udaipur GRP thanani police Kanchenjunga Express rail malkhungo checking khlaiwi manjakha 7 kg siti kwran. Patimungo khoroknwi siti baniya khlainaino arrest khlaikha GRP thanani police. Hasteo phekmungni baniya khlainairok rail line no samung kwphwnangwi tongo. Aboni bagwi salbrumno phekmungni baniya khlainairok manjakmani koktwma kasai phaio. Haino hai, chasalo huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Udaipur GRP thanani police Kanchenjunga Express o naitugwi manjakha 7 kg siti kwran. Patimungo khoroknwino arrest khlaikha GRP thanani police. Abo hai kheno borokno kok swngpirikmani yagulo sai mankha Sonamurani simi Dharmanagaro twlangjak tongmani hwnwi. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk GRP thanani police. তোমার? দেলোয়ার। দেলোয়ার কি? হোসেন। হোসেন। বাড়ি কই? কাটালি। তোমার? মাসিমা। ব্যাগ কি? গাঁজা। গাঁজা। কেমন? কত কেজি? 7 কেজি। 7 কেজি? দুই ব্যাগে। দুইটা ব্যাগে। কই নিয়া যাইতাছলা? ধর্মনগর। ধর্মনগর? জি। কার কাছে দিবা? সামাদ। সামাদ। তে কোন জায়গা থেকে নিছলা এটা, গাঁজাটা? আমরা এই দিক থেকে, মাসিমা থেকে। মাসিমা থেকে? তো তোমরারে এই উদয়পুরের সন্ধান দিল কে? কেউ দিছে না, আমি এসে। তোমরা এসো। তোমার বয়স কত? 17। 17। তোমার? বয়স 25। 25। তো কতদিন ধরে তোমরা এই ব্যবসার সঙ্গে জড়িত? এই আজকে 2 দিন। হ্যাঁ? এই তো 2-3 দিন হয়েছে। 2-3 দিন। Bureau Report, Chini Khorang.